Dadakuon ka na, Noy. Ano? Ta, piste ito na halo. Yay, dakuan. Andi, di ba, an mga tiil, sorry. Diyan, natahob na. Guys, an laki niyan gibayawak, guys. Ulihi niyo. Jay, piskat. Saklanga. Ruma. Ha? Saklanga. Ikaw ba tayo sa boss? Harin. Bangin dito iton lumayo sa kasigutan. Dida ka lang ngani bantay. Ako magsaka. Kuan buga? Kay baligya ito dito. Mahalas iton. Kay dako na. Okay, maigo ta. Ulohon tagad la. No. Kuha la, sakto na, no? Dakoa, ukig pala. Ay, didi. Para tawo, malayo giton. Didi la. Mahalas iton didto. O, tago paliton. Tago paliton pa iton, diri iton karnihon. Karnihon iton. Ito palit iton patay. Dakoa. Paros la sa puno. Hey, guys, ang laki ng bayawak, guys. An titiis ba? Bangin kaya ta, testingan ta gad, ikaw saka. Ako ngani.